Lakha 26 Duarbagori keparlo Dipluso Bara Ronghang amekar Khoya Sing Ronghang ningkan 6 pangji nanglo. Alangli akeso lake aphu karteng lapen thikak akeso si cholonglo. Ahem asor atum pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun ateng ke ningkan 6 keso pangjidet sitame nonpu arni sitame kethe keding atum pen mate KAAC atum pen thang akerap avepin lang pusi pherangke atum along nangchethandun. Lapen sungpik anlo keduk thektik ajok hospital kacheponji aphan sitame ajakong avedetlo. Lasi KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum aphan kachiningridun ke hospital kachepon pen se kachelangdamji aphan nangrap vektha pusi hem isi atum ta chiningri padikrimlo. Tangte Karbi Anglong TV9 News atum kahumri dam ahut nangkachiningridun alamthe aputhak le arjupon-ik sinang. To, kardom, pini neli ladak Dipluso Ronghang Bara arong nelitum dak Karbi Anglong TV9 News pen kevang alamthe ke lapuson henlo, lasi lapu alangli chinghon apunu alangli penang an arji keding pen alangli akeso cholonglo lapen ketirok pu alam arjulongsi nelitum Karbi Anglong TV9 News abutung ahin pen nanghumrilo. Lasi alanglitum pen labangso keso ko-an arji dinglo ma lapen kopi koson pen akeso ma, lasi alanglitum pen kachingki kachethanji si nelitum vanglo. Lapen mesen mesen hospital ponlonglo ma, ponlongle ma, lasi labangso alamthe alanglitum pen kachingki kachethanji. Tangte pini nelitum ladak Karbi Anglong TV9 News Channel ahin pen labangso abutung pen nanglitum aphan kahumri dam, ate nanglitum ahem kahumri lapen karjuji alamthe ke lapu henlo. Chinghon apunu alangli penang an arji keding pen keso cholonglo pusi arjulong lapen ketirok penang an arji dinglo pusi arjudonglo. Lasi labangso keso ningkan ko-an dolo, ningkan ko-an bak lelo? Ningkan 6 ra chiklo jon 4 ne dolo keso te. Te ningkan 6 ra chiklo jon 4 angbong pen nanglitum hospital ponlo ma, se kelangji aphan? Nahok kaponpipin lang, dak atibok abang ponlo, anke dak kethang ta dovai hai kenam-i avedet amatsi anke hem chevandet si langre langrelo. Mane ningkan 6 ra chiklo jon 4 angbong ta lapusi padorelo he? Padorelo. Tangte laso angbong mane sorkar pen nanglitum aphan pini akerap dolo ma? Ave, nahok te hanghepin le. Nelitum ke chingdunde ongsi lapu voter ta jokon bomlo, anta nelitum ke hang thekthedetlo. Tangte pini labangso punu akeso alangli ningkan 6 ra chiklo jon 4 akeso alangli plengtanglo pusi nelitum arjulonglo. Tangte non labangso aputhak nangli kopilo kipudampo, non Sir Richard Tokbi aphan, lapen Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan, lapen ladak local VDC chairman do, lapen BLCC atum do, lahai atum aphan sitame nangli ahin hoi pen akerap kechehangji aphan kopine doma, nangli ning kamatha doma? Neli ning akerap kachohangji pulo la Sir Richard Tokbi aphan lasi laso chelang imo avedetlo lasi. Alangliphan ningkan 6 ra chiklo jon 4 an dolo lasi lang ongchot, hala bang atum neke kerap chohangsi non nanglitum aphansi lason arjulongsi nanglitum aphansi ame hanglo, nanghanglo lasi. Laso alam paklang te lason Sir Richard Tokbi aphan lapen Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame laso kerap chohang lote lasi long nangpapik vektha pusi kerap chohangji pu lasi neli lam kaningjedun ke lahenlo. Alangli alam alum ta avedet ason lo, laso pirelai ala artho klang-iklaplo, kedak alom a doctor hai hai si pilong. BJP rong lo nelitum akehelo pon thekthedetlo, lasi sir atum aphan kachiningri ke lahenlo. Tangte puthot lapu Chinghon apunu lo, alanglitum aporial lo, si alangliphan sitame neli puthot arju pon thupo. Tangte punu, labangso keso aphan aphuthak nang sir atum aphan kopilo kachiningri dunji nanglitum aporial ahin ho ta? Neli kachiningri dunji alam ta lapu ik henlo, mo pen lapu ke neli ik apok lo, neli ik apok ateng lo. Wan tame pu neli tipi lo, ningkan throk ra chiklo jon phli an akeso nelitum porial atum ta keduk det ajoine. Amatsi nelitum chelang on thekthedetlo. Lasi non abang laso perilai laso kepame thekthedetji aphansi nelitum ke kemathalo. Lasi mo pen la neli tipi nang ti nangpulo, lasi ajat ta sir atum along chingki dunra. Lasi nangpahang pira, lasi nelitum aphan pini masa dak nangparapji aphan nangparju pitha pu, lasi nanglitum aphan puthot nangchiningri dun thu iklo. Tangte non puthot lapu alangli ke asopo akleng lo, lasi asopo akleng pen alangliphan masapso labangso asopo akleng pen alam arju pon thusinang. Nangli kopilo labangso Karbi Anglong TV9 News Channel abutung ahin kevang pen nangli sir atum aphan kachiningri dunji alamthe nangli hem thoi pen kopilo? Jo, neli kaningje lapu sana thalo pen neli pai kipu sana thalo. La nelitum la ningkan throk ra chiklo jon phli an akeso pangji sitame nelitum lang thekthedetlo keduk pen ajok, lasi non la nanglitum aphansi chupha thulo, lasi la nelipo aphansi kachelangji aphan la Duarbagori Education EM Richard Tokbi aphan sitame chiningrilo, la nelipo keso chelangji aphan tangka poisa nangrap tha pusi chiningrilo, lapen Karbi Anglong CEM sir Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo, la nelipo aphansi kachelangji aphan tangka poisa nangrap tha pusi chiningrilo, lapen la dak Duarbagori kethe keding atum aphan sitame nangrap tha pusi neli chiningrilo, neli lam hoi kelang. Tangte alanglitum ahin pen kachiningri alamthe ilitum arju pon longlo. Si alangli akeso penang an arju dinglo pusi nanglitum sitame Sir Richard Tokbi nangli sitame nangli methang constituency lo pusi alangliphan kerapdunji aphan bor-itha. Lapen Sir Tuliram Ronghang sitame nangli sitame alangliphan kerapdunji aphan bor-iduntha. Alanglitum labangso keso lake keme medetji lapu kali, bonsitame hospital kemesen adim kepon longledet pen ajoksi alangli akeso mane nonpu sitame tilailo. Jongsi hospital mesen mesen adim jongsi alanglitum pon asonte labangso keso ke medetji. Lasi nangli ahin ho, nanglitum aphan nelitum Karbi Anglong TV9 News Channel ahin pen nanglitum aphan labangso kesodet alanglitum kaningri aputhak nanglitum aphan thanpon pachiniponlo. Kardom.